Naimbag sa Pilipinas, at yung dagiti kang runan at damdamag dito PTV Cordillera. Pasit iti trabaho ti Department of the Interior and Local Government, ti pasigurado nga amin dagiti kabarbaro a lokal nga opisyal ket adan amo iti manihar iti lokal a gobyerno ken parliamentary procedures. Dagiti nasken nga arami din dagiti napagasatan iti kalupas nga eleksyon amuan iti daytoy a report. Sakbay ti opisyal a panagtugaw dagiti elected officials into June 30, isigsigurado ti DILG CART na anayas at transition dagiti outgoing kan incoming officials. Baban iti nabukol a Memorandum Circular 016 Series of 2025, wenno ti panakabukol ti Local Governance Transition Team. Bukbuklan ti Local Governance Transition Team dagiti elected officials, appointed functionaries ti LGU ken idaulwan daytoy ti Local Chief Executive. Ang gagawin po nila ay titignan, may sigurado na lahat ng mga assets, properties, including all records, documents na yun yung kailangan sa pagpapalakad ng gobyerno sa lokal na pamahalaan ay dapat nandun, available, at yun po yung isisigurado ng local governance transition team natin na ma-turn over dun sa incoming. Kanayunan mo't nga akam ti LGT team ti panag-inventory kadagiti dokumento, record kan properties ti LGU. Nasken met ang nakasagana kan naorganisa dagiti kasapulan a papeles kan dadumapay a kasapulan, 2 bulan sakbay ti panagtugaw dagiti opisyal. Kabayatan na, jaya matla ang TDILG CAR kadagiti newly elected officials program no sa dino, maadan iti nagduduma at training kan guide dagiti barong opisyal tapnom nakasagana da kadagiti anyaman asangwenda iti panagturayda, aging gamal pasti talo atawan at termino da. Nakafocus po ito sa leadership, and then yung tinatawag nating improve systems, nandyan na rin ang innovation. Alright. Actually, ito yung guidance ng ating present leadership sa ating departamento na isusulong itong mga innovations na ito yung akma ngayon. Kas kini incoming Councilor Engineer Lucky Busakay iti munisipyo ti Itogon, kinuna na asaan na ekspektaren ti panakangabak na ngamnupay kasta, kas kabarbaro a konsehal iti ili, adupay ti kasapulan nga adali na a proseso iti uneg ti sangguni ang bayan. Although agbasbasa tayo, agdamdamag tayo, nga kailangan tayo nga talaga ligay seminars, workshops, para tapno, kas ano tayo ba nga ikarga iti legislation. Di aday di panunot tayo, di aday di bagbagan ti tao, kat kailangan tayo dagita nga programa nga talaga, tapno mahadal tayo, manayunan pa iti wisdom tayo no, kas ano nga kag-legislate dagita nga, dagay panunuton tayo nga pagsayaatan ti ili. Damag manipod iti Philippine News Agency. Agsapsapog ti Department of Education Cordillera Administrative Region iti volunteers para iti tinawon a brigada eskwela into June 9 aging 13. Sigun iti DepEd makatulong ti kooperasyon ti naduma-duma a sektor iti panakaisagana dagiti pagadalan iti panagrugiman ti klase. Kadawyan nga aktibidad iti brigada eskwela ti panakapasaya at aglawlaw ken panakaisimpa dagiti classroom. Nagyama ti DepEd Cordillera iti Philippine National Police a kanayon a brigada partner iti napalpalabas sa tawan. Agrug iti barong school year kadagiti para publiko a pagadalan ti elementarya ken sekundarya into June 16, 2025. Dagiti kang runan adamdamag dito PTV Cordillera, i-like, i-follow ka nag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, kan YouTube. Para iti PTV balitangan sa probinsya, siya ni Audrey Villena, na imbag ngalda.